Hello, mga kawaraynon. So, for today's video ngayon, mga kawaraynon. So, yana ngayon nga adlaw, mga kawaraynon, is magdadalos ngayan ako ngadi han amon may uma. So, adi na ngayan didi, mga kawaraynon, iton amon dadloson. So, makikita naman niyo haluyo nga haluag na iton amon dadloson. So, an amon mga tanom ngada, mga kawaraynon, is mga talyan. Tapos, may-ada gihap mga butig. So, adto didto han igbaw. So, an iba gihap, mga kawaraynon, an tanom didi ni Papa, mga mais. So, bag-o pa la po hiya nga mga tanom. So, gudti pa hiya. Makikita naman gihap niyo nga medyo gurugudti pa gihap iton mga banwa. Pero, as you can see nga, diri la talaga maiha nga natubo iton mga banwa. Salit, yana, adi nga mga durudagko na. Asya nga, kikiw-an ko anay habang waray pa ak libang. So, iibanan ko la anay it kan Papa kiruon yana nga adlaw. So, let's go. Dayon ko na ngayon, mga kawaraynon, gintakangan an pagdalos, dara kay hi Papa, mga kawaraynon, waray hiya ngada makabulig kay hiya kasi an nagtanom han mais pa nga iya hurumanon. So, bali ako, waray man gihap ako bumulig ha iya, nagdalos na la ako ngadi han amon may dadlosan pa. Kay masyado na kasi hiya hin kaluluag na, mga kawaraynon, dara nga talaga hi Papa la an nagtratrabaho ngadi. So, yana nga waray la ak anay trabahoon, waray pa ak trabaho na about ha school or mga, lalo na yana nga natikahirapit na iton akon OJT. So, akon la anay yana bubuligan hi Papa han iya mga kiruon ngadi han uma. Ngan adi gihap ngayan, mga kawaraynon, iton akon umangkon. So, amo iton an akon upod. Ngan adi na ngayan po an amon tanom nga mais. So, an iba ngayan, mga kawaraynon, nantuturok na hiya. Ngan an iba gihap, bag-o pa la nga gintatanom ni Papa. Salit nagkakaroori hiya kay hi Papa la kasi uusa an nagtitinanom. So, waray niya po kabulig. Ngan kon may higayon man ako, nabulig man ako. Kay makuri kasi kon hiya la nagtitrinabaho kay masyado kasi hin kaiihaan. Ngan diri man gihap ako nakakabulig nga pirmi, dara kay naeskwela pa liwat ako. Ngan danay damo liwat iton mga baraydan ha school, so kailangan ko liwat magburubaligya kon adto ha balay. So, amo kasi ito tanak ginhihimo kay para gihap ako makatirok ngan diri na liwat ako mag-inasa ha ira nga baydan pa nira an akon mga baraydan, as if nakaya ko naman nga pagtrabahoan, di ba? So, yun, bagan mas masyado talaga nga mas maupay iton galing talaga ha im nga diri ka naasa ha ira, di ba? So, yun lang. Amo la ngayan adto, mga kawaraynon. Comment, like, and share, and please pa-follow po. Damo po nga salamat. Bye-bye.